Қалай балам? Жақсы. Аке, мынау не өз? Ау, суда жатқан қоқыс пластиктер ғой. Ақын тастаған. Оны адамдар тастаған балам. Өкінішке орай бұл өмірде ондай адамдар көп. Аналасына қоқыстың бәрін тастап жүретін. Біз тазалай аламыз ба? Я улыбай, кет. Құрметті жерлестер, біздің планетамызда адамдар жылына 275 миллион тонна тұрмыстық қалдықтарды қоршаған ортаға шығарып тастайды екен. Яғни, осы қоқыстың 8 миллион тоннасы планетамыздағы мұхиттарға түседі екен. Ол пластикалық қалдықтардан құралған аралдардың көлемі Германия мемлекетінің аумағынан 2 есе үлкен дәрежеге дейін өсіп кеткен. Осыған орай, барлықтарыңызды, планетамызды, жер анамызды қорғауға шақырамын.